Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a hiai ka kiang a tute tamtak in a na mel theih pah uh ka lamen a, hiai a heutupa Evangelist Langchinthang Naulak om a, huan a hiai kiang a James Lalpu Hatzo, amau tegel toh tuni'n a F3 camping hiai a ORC Lamjang a, ORC mun a kha tulel a camp nei uh ahihmanin a, bangchibang a hiai camp ana sai tou a, huan a Pathian gam nasepna toh kisai a bangchibang a pan la zel ua chihte theih uthuai ahihmanin a amau toh houlimna saulou chik in a i nei di. Tuni hun hoihtak non piak theih ziak un a na tung a kipahthu ka hon gen a maw. Tuni'n a hiai camping, F3 camping i chih kha bangchibang a hong piang khia a, bangzah vei na neih nau hita leh? Tua F3 camping pen 2023 a maw. September to October kawm tua mun a maw leh. Huai in a khatvei na kinei a. Tu pen kha a nihveina ahi a. Himahleh nikum in chu F3 Summer Meet chi'n a conference dan in a Centenary Hall a a kizang a maw. A vek a a lian deuh a kigawm a chu thumvei a kihihna hita di ahi. Tua F3 movement i chih, F3 camping i chih pen kha F forgiven, ngaihdam a om i hih ziak a, mi ngaidam di. Huai i ngaihdam chiah kisuakta pan ahi. Forgiven, forgive, free maw. Huai pen kha tua a kipaipih lellel ahi. Oh, hiai a kha a vaisai deuh i chi hiam, hiai F3 movement, F3 camping na chih maw. Huai a kha kua teng kipawlkhawm na ua leh, Fidei Defensor hi dia maw. Huan a hiai heutupa James leh Naulak mah maw. Huan a a dang mi kua kua om na om ua? Kou hiai hong kipat dan hong gen zaw leng maw. Hong hoih zaw din ka gingta a. 2023 in a evangelistic meet kinei sek hi ven Team Fidei in a. Huai a kineih zoh in a, hong lohching tak in a, F3 meet crusade dan deuh khat June kha hiam in a kinei leh kichi chin. Huai kha lungsim a hong om in Pathian in a hon koih hi din leh gingta a maw. Huai khit in a, hong kibuai hi ve aw. Hon kibuai tak a kha kou leh ngaihtuah nawn lou. May kha hong hi chiang a na. Chih leh ka theih ngeilouh mi khat hong pai in ka kiang a, camp na sai di uleh kon sponsor di hong chi mawk. Ken leh tulai tak a camp sai haksa lou di hi ve aw. I buai toh, i van man leh hong khang in chin kichi. Huchia heutupa toh va kimu kha Shillong maw, ZBCM biakin a camp va nei hi ve ung aw. Huai camp neihna ka va share leh heutupa toh. I hih di hong chin chin huai in kha, hong encourage pah maw. Ei chu, ei chauh hih zou dia kigingta lou hi man in a. Heutupa'n i hih di hong chin chin, June, July lak a, August a pat kipan in. Huchia mi a kisap leh, a masa bang chu camper 217 lam pha kei ve ua hiai mun a maw. In huai dan hong kipan toh, hiai heutupa James toh, chih di mai ve toh F3 a pen chu. Huchi kawmkawm in a, thumtu tuamtuamte toh, ana kingaihtuah tou zel a, ana kigen tou zel a. Huchia tua thumtu tuamtuam tampi toh pangkhawm a maw. Tua in a kihi ahi, example a bang Nineveh Revival te'n bang na thumpih gige uh. Huai ban a hiai a thumtu tuamtuamte, tulai tak a bang, organizers a kha kikoih tou ahi maw. Veina lianpi tak a diak in a Pasian in ministry vai a zong, Pasian nasem i hih lai in a, i sepna area zaw deuh, i lou ma zaw deuh Pasian hong na piak om a. Heutupa bang a diak in a deliverance lam, i gam sung a kum bangzah hiam paita kipat in a satanic chih dan deuh khong thang in hong thang mawk a. Huai pen Pasian in a mi zat tuamtuamte lak a khat amah ana hi a maw. Kei bang zong Pasian in a ka lou ma zaw deuh a hong piak, a worship lam zong hi maithei. Thu leh la zong kigen kha hi phial leh zong maw. Huchi in a, Pasian in a veina hong piak pen ei gam a suakta lou tam lua hi ve ang aw. Tua, zan a Bible mun khat ka sim khakna a diak in a Johan a zong bangchi gen hiam chih leh, Jesu in a Jew mi a thu umte kiang a, nou pen a thu um sa hi leh zong, ta in hong suakta leh na suakta taktak di uh hi chi mawk in. A huai verse hoih tak a i hong en leh a mai a pen a thu um khinte kiang a a gen hi mawk in chin. Piangthak sa pawlkhat zong suahtakna kisam om lai di aw chih bang. A diak in a, freedom lam, forgiveness lam bang zong i gam a kisam mahmah in a toh chi in a. A diak in a heutupa vision deuh chi mai ni e, hong hi sim a. Denai chih bang in a organizer chet a Fidei in zong intekna la chih zong hi tuan lou tu tung bang bel. Hi dan in a, pangkhawm hi mai, pangkhawm petmah. Huai toh kituak in a, a finance lam zong kong gen kai mawkmawk de. Upna mah toh kipai tou. Pasian in a mite zang in a, a langlang a i chang puak in, a first lai hileh, second lai hitaleh, Pasian in a hong ngawlsak lou maw chi mai ni. A tawpna chiang tan a lungkimhuai tak a, i khangnou tampi takte toh hun kizang khawm zel chih dan. I khamtheih hih deuh te hiai kei leh i bang lampang deuh a? A tangpi a chu, i registration a kibawlna chu 15 to 30 years kikal ka chi uh ahi a. 30. Hi, hiai kikal deuh te kha. I tulai tak a, i Setan leh a mat deuh, huai ban a khamtheih hih hong kipan tung pan te lawi bang. Huai ban a Setan sukbuai, suicide ana tum bang, i kingaisia bang, huai ban a i mu theilou chih khawng a tuamtuam. Hichia, i depression a omte khawng kha a kifocus deuh ahi a, hotdamna lampang toh kisai in a, leh hotdamna thei chiang lou te a di toh tua F3 pen kha kifocus deuh ahi a. Huchi himahleh tutung a pen kha Pathian in a hong pia, i generation guk kigawm chih di mai ve, kum 60 lak a pat kum 12 kikal bang om zou in chin i, tua i ana suffer thei, tulai tak a khamtheih, i a lum bang om maw, tulai tak a huaite, huai dan a hong lut ut hong om chiang ua kha, huaite khong bang leh tutung chu a ut ut lutsak mawk ka hi uh ahi. A ut teng lut maw? Hi, a ut teng hi mai ve hi. Bangzah khong na pha zou a? Za leh, ka hisap dan a chu 100 tan ahi a, campers ka na tup uh kha. Himahleh tua 130 ahi a. A tai pawt zekzek om a bang sim a bangzah a pha ta diam a chih chu kithei zou nawnlou ahi. A bang a mi sim hun bang hun khong a nei zel, mi bangzah bang tai pawt di chih bang chi na chi thei di ua leh? Tua chu den a hia a tai suk khong om uh chih khong kiza maw. Huaite khong tulai tak a va en lellel uh chih dan ahi a, a buaihuai mai. Tai pawt i sak chiang ana lum zel uh chih bang a hong om un chin. I thumna tampi poimoh lai ve hiai toh kisai a maw. Hiai kha nuam lou deuh i chi hiam ahihkeileh hiai pen kha, hiai dan ahihleh, hiai dan a panlak poimoh ahi na chih khong om tham din ka gingta, tuailai hi na, a piching tan a kem tou na hihna ua maw. Tuailaite lak a bang lampang a i khelhna i chi hoihlouhna tam diak in na mu a leh, khamtheih ahi diam ahihkeileh i Setan biakna ahi diam? Ai, heutupa din kong dawngsak phot dia. Aman a gen dan a bel satanic den a kong gen khak zual pen tulai in a, a pai dan, amau zong ana siam gawp chi mai ni, a kilang lou a sep dan, a strategy hong kheng zek uh dan in a hong gen a maw, den lam in a. Huai pen thu tuam hitaleh. A siatna lam toh kisai in a, nunglam in a hi, NEST te'n a zong study ana bawlna ua i gam a khamtheih guihtheih vai bang chu, a diak in a i buai nung in a zong 27% hiam khat tak bang pung tou ana hih dan khong hong mu khia ua maw amau. Mah khong bang zong puakna thuai petmah khat hong suak a. A zoh chiang in a, kei a diak in a ken ka na awlmoh mahmah te lak a khat nu leh pa thangtatna toh kisai. A tuailai kem chauh hilou a naupang kem lak khong a zong i hong pai chiang in a, upmoh louh tantan kum zong ana om mawk in chin. Huai pen ahihleh, genkhiat lou lou dek kichi man in a, a kigenkhiat ut khol kei a maw. Ahihhang in a, Pasian in amah na sem di hong kitatsak lou zel ahihman in a, a lungdam huai chih di a lehlam ahi a, ahihhang in a, ei gam bel, study te hih dan leh kou neng chik kei bang in ka na experience na kipat in a zong awlmoh huai mahmah ahih lailai in a, a siangthou, Toupa dia kikem siangthou zong tampi tak bel om veve hi lai. I gam a siatna i chih chu, a vek a om chi mai ni gen, i gintak louh tantan ana om ahi a. Tua i khoih khakte bang hong gen mawkmawk leng, kum 12 numei, zu a dawn kei leh suffer chih khong maw. Om uh ahi a. Huai ban ah i bangchi dia, i khamtheih ahih lam leh kitheilou a ana kibual lut kha chih bang ana om tam mahmah a tulai tak in a. Tukum bang ka kihoupihna ua khamtheih hih kha hong tam mahmah in chin, naupang chikchik kum 17 nuai lam kha tam mahmah ahi a. Huai kawmkawm in a tulai tak a kingaisia, i school khong ah ahihkeileh inn khong ah i khophawk lou a kipuk chih bang maw. Tulai bang hong tam sim nawn ta ahi a. I nikum sang in a tukum bang hong tam zaw in ka thei, ka khoih khak dan un a maw hiai. Bangchi dia panic attack i va chih di a diam a, ahihkeileh demonic attack i chih bang tukum a bang a chong tam diak khol in ka thei. In chin huaite kha i hong tam diakna ka theih khat ahihleh, nidang in a buai, hiai dan deuh buai om chiang in a maiba maibi te kia tai un chin. Tua maiba maibi te kia a taina di om nawn lou. In hiai dan deuh ahih theih lah hong om khol lou. Chi mai ni, hiai, ei lam ah hon tuam lua maw. I taboo dan a ngai mawk in. I huchi hong om lua chiang a kha, i a tai na di thei nawn lou, hichia ki suppress mai. I damdawi, ihmut suahna khong a kikap hiam, ahihkeileh ihmut theihna di khong damdawi ne khong hichia om tou mai un chin. Huaite'n la a zoh louh hun uh om. Huchi chiang a kha hiai a share khiakna di uh kha tam mahmah lou. Huaiziak a counselor bang tamtak poimoh maw. Huaite kia gen khe leh uh chu haksatna tampi bei din ka gingta a. Tulai huai dan a leh om zou nawn lou. Huaite bang khenkhatte'n a damlou ahi chi in hospital khong a kikoih. Ahihkeileh nute'n kem mai uh. Mi kia leh gen ngam lou, ka ta hichia hi leh chi ngam lou maw. Huaiziak a nute a ngai kha i om leh zumhuai lou ahi, tate hiai dan a om khak a leh ki contact thei ahi, suakta thei lua uh ahi. Min leh tuak uh ahi chi kha ka hong gen ut a. Inn khong a, bang hiam ka mu, ahihkeileh i thawmhauna ka nei a chih uleh, i huai khong khemkhem chih pah lou a pastor te kiang hiam a va taipih a thumna va neihsak bang, pah bang tulai poimoh lou mahmah ahihman un a, a video et te uh, a TV et te uh, a reels et te uh, ban a music ngaihte na tan un influence ta ahihman a kha, hiaite kha i a om khak zenzen uleh chini, a buai dan deuh om khak zenzen uleh kha, i ki contact thei gige ahi, pastor te kia va pal va thumsak lou chih leh phatuam lou mahmah ding ahi chih leh ka hong gen ut lai ahi. Hiai kha dawi nasepna hi ziak ahi diam ahihkeileh i tua na gen bang a, i hinkhua a amau, i daily, i life a kha bang a tua reels khong ahihkeileh bang hiam thil na hih khak te uh ziak khong a hong tung ahi diam, bang ziak pen tak hi din na gingta uh? Gen nawn leh a vek a va chih theih zel leh kilawm hi ve aw, a ziak kha, a lesson va chih zen di hi kei ven, a uap lianpi om in chin. Hileh a kipatna chu kingaihsiatna ahi a. Innsung kuan a haksatna ziak a kingaihsiatna. Huai ban a hinkhua a haksa sak ziak ua, a thil tuah touhte ziak a kingaihsiatna. Khenkhatte bang sexual abuse ana tuak. Khenkhatte bang a pate uh, i odia na si chih khong, huai ziak a, i a nu leh a pa kikhen in amah mun tuam a om chih khong. Hiai dan deuh hong om chiang kha buaina tuamtuam tam a tam ana tuak un chin. Hiai a, i thawmhauna toh kingaihsiatna toh rejection ana feel uh maw. Huai reject ahih chiang a kha amau life mahmah leh hong ki reject uh ei ve leh. I miten hon reject uh ahi, miten hon deih lou ahi. Kei leh ka kideih kei chih khong hong om chiang a kha, i hiai tungtawn a kha Setan nasepna ding a, a doorway hong hi. Huai hong om chiang a kha a khut bang hong ki at uh maw. Huaiziak a nute bang leh a khut ki, tate khut ki at hiam chih bang leh i check zel ngai in ka thei. A khut bang hong ki at un chin. Ahihkeileh suicide bang hong na tem uh. Huchi chiang a kha amau ki control zou nawn lou. Anger ki control zou nawn lou. A khut uh bang hong kuan pahpah maw. Huchi chiang a kha, amau ki control zou lou chia chu demonic in a attack tan a hon lut tou thei. Direct a demonic attack hilou in chin. A tamzaw pen a hinkhua ua ana tuah touhte uh leh rejection hong feel chiang ua, a ning luat chiang ua, Setan in na hong sem tou baih mahmah. Psychological leh spiritual ahih pen a khen siam a hoih diam maw. A counseling lam a, bangmah theihna om hi kei leh zong experience neng chik apan in a. Pawlkhat in pen na tengteng lah nawhkhiat sawm zezen. Pawlkhat in lah na tengteng counseling chauh a zoh sawm zezen. A nih nih in a kha lam a om, kha lam a buai zong a om lua a. Zoh chiang in lungsim lam, mental issue zong om lua ahihman in a. Huai kikal zong as a counselor a houpih khat a dia zong khen siam mahmah ngai di maw. I chih chiang in a, a hiang in a secular counseling perspective chauh a i hong et chiang in a, na tengteng demonic possession te na san, a tam khong bawl tawm mawkmawk un chin chi mai ni e suk in a. A hiang huai pen ei Christian counselor a hoihna pen ahihleh Christian values te toh a counseling toh a kigawm khawm a hoih ka sa maw. Huai pen denai chih bang in a, Jesu in zong kongkhak a ding in ka kiu chi ahihman a, Setan te bang, demonic bang zong a taktak in a ei thu lou chi mai ni, ei phalna lou a hong mawk lut hetlou ahi a maw. Huai pen hong lut theihna ding in a kongvang den a, i heutupa'n hong gen kongvang in a bawl khak, khelhna tuamtuam te bang. Huaite hong zat chiang un a bel ahihleh, i sung a hong om khak bang lak chiang chi mai ni ahihleh bel, a dil haksa zaw mahmah ta maw. Hong sam un chin i mun khat ah, i kau in a pet ahi a chi ua. Hileh ka va houpih uleh kau in a pet ana hi hetlou. Maw, i bang ahia chih leh phone deih ana hi. In chin kineih tawm chih bang ana om, ka tai a kul e dam chih bang leh ana om zel, huaiziak a theihkhen ngai a ngai zel. Khat bang a om leh da hospital a om in chin, lu kitan khat ka mu chi maw kei chu. Hon delh delh, hon delh delh chi maw kei ve leh. Kou leh counseling ka neih uleh, Bangchi ahia chih leh a neu, khoi taka ka kihoupih leh a neu lai a sikha film khat en in chin. Vaite a, lukitan khat in naupang numei khat delh ahi chu. Huai pen traumatize ana hi. Huaiziak a huai tengteng bang leh dawimat va kichi pah thei tuan lou. Hospital om a gil bang na na, huai bang hong, huai non delh delh chi. Himahleh counseling hoih taka kinei leh tua chu suakta ta maw. Hichi dan khong leh om zel ahi. Theih dia, theih tuak tamtak om ahi chih kha, tua na gente uh apan leh a theih theih mai a. Huailou in a khamtheih hihna toh kisai na din leh non gen ua. I kum 17 nuai lam bang tam a tam dia chih bang maw tulai bang. Huai in a hiai a khamtheihna toh kisai a tua, hiai teenage te kha bangchi in a, a theih theih khen dia huai chiang a nu leh pa'n leh tate bangchi in a ana kep theih dia i chi hiam maw, bangchi in a i khamtheih hihna pan a, hiai bang a panlak, nu leh pa'n leh panlak poimoh ahi tate kepna chih khong maw na gen theih uh omte na, counseling tungtawn bang ua na muh khiak uh tamtak om ding in a maw, a poimoh dia, theih tuak khenkhat non gen le uam. I poimoh ka sak mahmah hiai pen. A ziak chu, hiai dan in thei leh uthuai ka sa. Na innsung uah na tate nuam a sak nawn kei uleh a diklou khat om ahi. I nu leh i pate en i va houpih ut nawn kei leh chu ei lam a diklou khat om ahi kawmkawm, a nu leh pa lam a leh diklou khat om. Ka taten chu innsung nuam a sak di uh, a polam sang a innsung nuam a sak zawk di uh ahi a. Huai pen ki fail ahi a, ei khang in a. Innsung sang a inn polam nuam a va sak zawk uleh chu, bang a red flag poimoh mahmah ka sak khat om a. Huai ban a inn bang hong giak nawn lou maw. I lawmte toh ka va pawt di chih chiang a, aw va giak uh, bang a hi uh chih kingaihtuah nawn lou in chin. Huai kawmkawm a a poimoh mahmah uh, zen che heutupa leng gen dia. Ken a muh louh ua ka na theih pen uh chu, a nu leh a pa'n a taten bang a ahih chih a theih louh uh chu, bang a i chih leh emotional care pe nawn lou. Pa dinmun in, a pa dinmun a va kha nawn lou. A nu dinmun in, a nu a va, bang a a nu dinmun len kha nawn lou in, a tate bangchi om a chih theih bah nawn mahmah lou. Tuna gen gen leh leh, a tate uh bangziak a pawt e chia zep mawk. In bangziak a tai pawt a chih bang counseling dia hong pai uh, bangziak a nang tai pawt e, bangziak khamtheih va hi e chih leh, ka nu leh ka pa kina nau hi ven. Ken nuamsa lou ing a, chi khong a hong, chi khong hong om zel. Huchi chiang a nopna di dang va zong zel uh. Huchi kawmkawm a amau leh huai pen kha a excuse dia a zat theih di uh, a nu leh a pa'n va bawl zel. Huai dan hong om in chin. Huai ban tulai diakdiak te bang BSc chihte a gim om lou in chin. Khamtheih hihte a gim om lou in chin, zu chu a sial zou kei ua hi ven. Tua khamtheih hih diakdiak te bang a gim om lou ahih ziak a, hiai a, counselor tuamtuam te khong a, leh a dangte maw, LRRC a te khong va kan leh uthuai ka sa zaw a, en a huai lam pang sau kithei lou ahih man in a, mitsi duau duau chih khong, huai ban a kikhuat khuat mai chih khong hong om leh chu hong buaihuai mahmah chih khong ei theih tan ahi lel a maw, tu tan in chu. Khatveivei chiang in a, khelhna toh kisai in a bel victim mentality a ki play thei lua ka chih nopna a. Ken hi ka khelhna ziak ahihleh ka innkuan khelhna, ka innkuan ziak ahihleh ka nu leh ka pate ziak ahihleh I am the victim chih lam. Tulai in a chu a tam mahmah hi'n ka thei tuailai lak a maw. Ahih hang khelhna Bible a i et leh a victim chauh na hilou in chin ei a bawl pen i hih man in a huai pen zong a first point a theih hoih ka sa a maw. Ahih lailai in a, den a i chih mah bang in a, innkuan in factor lianpi a play na ahihleh den a nest study ban a. Tua hiai study hoihtak Lamka khosung a hong bawl chiang un a, depression i chih kingaihsia, suicide i chih hiam, ahihkeileh khamtheihte pen a tangpi a broken family toh ana kizom vek phial, 100% phial ana hi chin. Family in zong issue, family in zong vai liantak ana nei ahihdan i theih hoih ken zong ka sa a, thakthak in a. Ahang pen, ei lam ahihleh relationship tan khong a ki serious nailou in, family hong hih chiang serious guih sawm dan a i hong om leh, hong lem khol lou. Tua zong F3 khong bang zong, doctor te'n hong gen leh uh, taksa lam natna te'n a, symptomatic treatment i chih hi a, a symptom te ki treat chu hong bang phot mai in chin. Ahih a preventive treatment i chih chiang ahihlouh theihna dia prevent na di pen khamtheih vai chet a poimoh zaw hi a maw. Symptomatic treatment i chih tua hi a, i center i chih chih khong pen bel, success percent tawm lou mahmah maw. Ahihhang in a preventive treatment pen khamtheih vai chet a poimoh zaw ahih lailai in a, innkuan tua, a gen siamte'n a gen chiang un a, Pasian itna i lungsim a a hawm khat tutung in a zong ka main speaker masa uh chi mai ni, heutupa Lianding in a gen a. I lungsim a hawmna om pen A tuamtuam a i bulh sawm chiangin ana hi theilou. A taktak in a i neu lai a i nu leh i pate pan a, i nu leh i pate Pasian itna, i nu leh i pate zang a hong luang suk di hi a maw. Bang ei gam a i et chiangin a, khamtheih guihtheih bang kum 40 khawng paita in a hong lut. Tua pen second generation, ahihkeileh khamtheih nung a generation bangzah hiam kisuk ta hi ven maw. Huate khawng bang tua, nu leh pate suffer laitak hi man a i gam uh bel, bawl hoih hun laitak chi zaw mai ni e maw. Hoih lam opportunity a en zaw mai ni na. Bawl hoih hun laitak ahihdan leh. Khamtheih guihtheih lam pen bel den a i chih dan in a, a preventive lam pen bel hah bawl zaw leng, a long run a di na. Den a i chih bang in a, symptomatic treatment lam bel neng khat, expert i hilou ta maw. Ahihhangin a hih theih sunsun hichi khawng a, panlak theihna sunsun Toupan thupha hong piak chiangin a, kikhelna hong musakte hangin a i lungdam lai in a, mailam hun a, den a i chih dan a long run zaw deuh a pen innkuanpihte toh mah pangkhop mah hoih deuh chih kei bang zong ka lungsim ah hong om a maw. Huaichia suicide kha, i problem liantak uh khat ahi nawn a suicide. Mahni kithat khawng, i hong pung mahmah maw. Lamka huai hi na, hiai kha mi a kingaihsiat ziak uh ahi pen mai a, a kigen chia, depression i chi sek a. Ahihleh huaite kha bangchibang in a, i identify theih dan om diam a, a theih theih dan khat. Amau, hiai bang mite hichibang a om uh ahi chih khawng, bang a a theih theih dan khat a om hia, nou muhdan in a maw. Den a i chih dan, a hichi lam ana sai sui zaw deuh a psychologist taktak deuh leh a counseling lam a ana zil deuh zong, ei gam sung a zong om zekzek a maw. Ahi a, ei lam a identity crisis i chih bang zong. Tua, ka lungsim a tampi hong om zoizoi a. US gam khawng a hi, amau khantouhnate i copy lailai a, a hoihlouhna teng zong kiban copy tou kha lai zangin. Ei a coping mechanism di a diak in a ei singtang mite Pasian hoihtak hong na piak in chin. I singtang vaite i hoihtak a i hong en leh, nu leh pa zahtak dan. Ahihkeileh a tuamtuam, i pu leh pate'n coping mechanism a nei uh hoihtak ana om maw. A hua bang. Tukum in a suicide bang zong, kum dang sang in a, tukum bei nailou hi na in, tam zaw ta chi ve tukum a maw. Huai man a, a theih theih dan a om diam, om lua chi uh ahi a siamte'n, a chi mai ni e. A hang pen ahihleh, hi kem teng a ka paina a, suicide thought, suicidal thought ana nei ngeina om hia. Tulai tuailai lak a nasep a nopna ahihleh, kizum chemchum nawnlou maw, ei hun lai khawng a bel, i khut khawng kilik ngam henlou di. Kei a tuamtuam, i pu leh pate'n coping mechanism a nei uh hoihtak ana om maw. A hua bang. Tukum in a suicide bang zong, kum dang sang in a, tukum bei nailou hi na in, tam zaw ta chi ve tukum a maw. Huai man a, a theih theih dan a om diam, om lua chi uh ahi a siamte'n, a chi mai ni e. A hang pen ahihleh, hi kem teng a ka paina a, suicide thought, suicidal thought ana nei ngeina om hia. Tulai tuailai lak a nasep a nopna ahihleh, kizum chemchum nawnlou maw, ei hun lai khawng a bel, i khut khawng kilik ngam henlou di. Suicidal thought nei ngeina om hia, ka chih chiangin a, usually 50% khawng in khut lik di leh. Kem teng a maw. Hua hang a, amah, a hoihna khat ahihleh, a preventive den a kong gen mah bang in a, naupangte, khangnou naupangte toh i chia va kimu a. Amau mah bang zong tulai a khangnoute a tamzaw, amau lak a nasep a nopna ahihleh, ki open mahmah ta uh chin. Khat na ka gen nop pen ahihleh den a kong gen kha kei dek zaw zen a. Na pen suicidal thought i chih khawng pen, thakhat thu a ngaihsut hiat guih zong om kha napi na tangpi a. Nidang a pat a i chia kingaihtuah sut toutou zong hi kha di chiangin a. A hang ahihkeileh a sign pen maw, theihtheihna om lua dan in a gen ua maw. Kei bang in bel, tua dan in a intervene theihna di hun bel Pasian in hong pe lua hi chi mai. A hang den a ka chih dan a, khatvei va ngaihsun khial in decision va la guih bel om mai in te. Ahi lailai in a, hua dan deuh mi pilvang leng, theihtheihna dan om lua hi. Tua, suicide case kha tukum bang hong tam sim maw. Ahihna a, preventive measures i chih chu, khatvei thu a hong om, bang a khatvei thu a va kithat phut, heh lua va kithat phut, chih chu om mah ahi a, hileh vang mahmah maw. Huai dan a, instinct tak a va kuan in, heh lua in va pai khe leh a hehna pen sawtpi, ana kep uh, chi mai ni, a gen khial lou ana kep uh. Tutung bang en le chin a, tua, research a bawlna ua, khovel pumpi a leh hi pasal, numei sa pasal kithat tam zaw hi ve, suicide a. Bang ziak a chih leh pasal ten kha gen khe lou. Numeite'n chu kap khe pah zuazua un chin. I emotion toh mi kia kho, i gen di gen lou di theilou, gen suk zungzung un chin. Dam uh pasalte'n chu kipo ken kun sek. Huai a puak ken kun te uh kha, a hinkhua ua hong kilang khia ahi a, a omdan uh hong kikheng teitei di. A hinkhua a personality, aw nidang a hiai dan om hia, tua dan, hiai dan hong pau kei deuh na e. Ahihkeileh an hon ne ut kei deuh ne. Tulai hong maitai kei deuh na e. Maw. Huai ban a, i tulai hong heh baih deuh i bangchi dan a leh chia. Et tou di a science kha, i om toutou, om toutou in ka thei a ken ka etna a. I kei mimal study na a, chi mai ni. I huaiziakin a, i huai ban a lawmte ka leh gen uh ahi. Ken khat bang, i class 7 ka hih lai un a ka lawmte khat suicide hong om a. Huai bang i et leh a khut hong ki-at ve. Neu, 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 naupang chik ka hih lai a. A khut ki-at in chin, i nidang a rebel hilou ei chu mah. Rebel lou in chin. I window khong tawm pawt in chin zun va thei in a guk a lut nawn in chin teacher te theilou khong a chia. A omdan hong kikheng ei ve leh. A omdan hong kikheng in chin, chi leh a khonung a i exam lam kikhai lum mawk maw. Huai khong bang leh a red flag mahmah chi mai ni, a thak a omdan uh, i a personality uh, om dinden lai bang, a kam tam lai bang hong kam tawm uh. Huaiziak a person thak khat hong kikheng leh chu, i pilvang mahmah di khat om hi din ken ka na mu ahi maw. Tua hiai i na camp pai leh lua, i bang a nou muhdan in a, i khamtheih khong ahihkeileh hoih tum taktak a hong mu maw. I bang a percent a hoih tum tawk in na thei ua, tua pai lel pen a maw. I hong lut om mah uh e. I khenkhat bang in hong call un chin, i ki close ta, a hun leh ki close ta. A hun ki close ta hi ve aw, a chih leh kongkhak, na veranda bek hong giaksak aw hong kichi. Huchia hong lum tua leh lum top mai uh ahi a. I taikhiak, taikhiak leh tum lou, a lum, suffer ta, chi mai ni a sung khong khoh ta, chi ni. Huchi khong a kha lum top mai bangzah hiam om uh hi kipahhuai mahmah. Huchi kawmkawm a hong kisawl lut ekek leh om ua, huaite chu a buaihuai mahmah ua maw. I tua huaiziak a ki meeting ting mai, kitai kualkual mai. Ahi a supply ut hong lut um toh, om toh, hong om dekdek zomah maw. Hi, hi, hi. I hichi khong a kha om zelzul ka hi uh himahleh a ut taktak bangzah hiam om uh ahi. Huai ban a, i hiai camp ma a, i non lut di ahihleh camp ma in a, ana ki detox aw kichi om un chin. Huaite bang hong ki detox sa hong lut bang hong om maw. Hong phatuam mahmah in ka gingta hi. Phone tawi na phal. Phone tawi phal mai. A ziak ahihleh piching vai deuh a i kikep maw. Ahihman a phone tawi chu kiphal ahi. Huai ban a, i tulai hong heh baih deuh i bangchi dan a leh chia. Et tou di a science kha, i om toutou, om toutou in ka thei a ken ka etna a. I kei mimal study na a, chi mai ni. I huaiziakin a, i huai ban a lawmte ka leh gen uh ahi. Ken khat bang, i class 7 ka hih lai un a ka lawmte khat suicide hong om a. Huai bang i et leh a khut hong ki-at ve. Neu, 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 i naupang chik ka hih lai a. A khut ki-at in chin, i nidang a rebel hilou ei chu mah. Rebel lou in chin, i window khong tawm pawt in chin zun va thei in a guk a lut nawn in chin teacher te theilou khong a chia. A omdan hong kikheng ei ve leh. A omdan hong kikheng in chin, chi leh a khonung a i exam lam kikhai lum mawk maw. Huai khong bang leh a red flag mahmah chi mai ni, a thak a omdan uh, i a personality uh, om dinden lai bang, a kam tam lai bang hong kam tawm uh. Huaiziak a person thak khat hong kikheng leh chu, i pilvang mahmah di khat om hi din ken ka na mu ahi maw. Tua hiai i na camp pai leh lua, i bang a nou muhdan in a, i khamtheih khong ahihkeileh hoih tum taktak a hong lut maw. I bang a percent a hoih hun tawk in na thei ua leh tua pai lel pen a maw. I hong lut om mah uh e. I khenkhat bang in hong call un chin. I ki close ta. A hun leh ki close ta. A hun ki close ta hi ve aw, a chih leh kongkhak, na veranda bek hong giaksak aw hong kichi. Huchia hong lum tua leh lum top mai uh ahi a. I taikhiak, taikhiak leh tum lou, a lum, suffer ta, chi mai ni, a sung khong khoh ta, chi ni. Huchi khong a kha lum top mai bangzah hiam om uh hi kipahhuai mahmah. Huchi kawmkawm a hong kisawl lut ekek leh om ua, huaite chu a buaihuai mahmah ua maw. I tua huaiziak a ki meeting ting mai, kitai kualkual mai. Ahi a supply ut hong lut um toh, om toh, hong om dekdek zomah maw. Hi, hi, hi. I hichi khong a kha om zelzul ka hi uh himahleh a ut taktak bangzah hiam om uh ahi. Huai ban a, i hiai camp ma a, i non lut di ahihleh camp ma in a, ana ki detox aw kichi om un chin. Huaite bang hong ki detox sa hong lut bang hong om maw. Hong phatuam mahmah in ka gingta hi. Phone tawi na phal ua, a sung a. Phone tawi phal mai. A ziak ahihleh piching vai deuh a i kikep maw. Ahihman a phone toh chu kiphal ahi. Ka chih bel. I hong kisupply dek bang om thei ve leh phone a ana kithuzak vo deuh chih khat maw. I houlimna uh a nuam a, i theih beh, i chi hiam, i nou apan a sinlai tamtak i ka zil khia ken leh huan a entute'n leh, i hiai toh kisai a, i ana theih beh uh tamtak om din ka ngaihtuah a. Tua i gen pha bat nailou i chi hiam, tua i gen lou, i bang a nou entute a ding leh mipi a ding a na gen ut uh om lai bangbang maw. A tawpna pen din non gen di uam. Aw le, ken kong gen masa aw. Tua F3 i chih pen forgive and forgive free ahi a. I gam in leh hiai teng kizi leh chu kibuai lou di hi a diak a ei Zosuante lak a bang. Ngaihdam a i om ziak a, kingaidam tuah vek leh kisuak ta di ahi a. Huai kha separate administration mahmah hong hi di ahi. I muh patna di F3 mah a hong om kipan di ahi chih kha ka gen a. Hiai pen ahihleh movement a kipai tum ahi a tuna, not just a program khat, program khat, program khat a om di hilou in. A movement in kipai leh chih kha ki ut ahi a. Tuna i buai lai in a, separate administration movement i pai ua. Ai lampi khong a va kipai in, lampi khong kizui zoizoi in chin, huai chiang a, hiai a, Wall of Remembrance khong a va kitu zoizoi ve leh. Huai i move zungzung dan ua maw. Khalam a leh a movement khat om leh chi ut huai kha. Huai kha i ut penpen ahi a, huai chu kingaidam tuah di. Hotdamna lampang, Pathian lampang mah ngan i chih in a, kizui zoizoi mai leh chih pen kha a kideih mahmah ahi a. Huaiziak a F3 pen kha program hi nawnlou in, a movement in kipai leh chih kha i vision kinei ahi a. Huai ding a kha thumtute khong toh tua leh kipang khawm ahi a, a movement hi mai hi hiai leh khat a maw. Hiai kawmkawm in a, hiai kha interdenomination, chi mai ni saptuam vai hilou ahi. Hiai a hong paite bang leh EBC chauh hilou, PCI chauh hilou, a vek a kigawm a hong pai ka hi ua. Paite tia chauh leh hilou, a vek a tribes teng bang kim phial a. Hiai mun a tulai tak a kha kilut ahi. Huaiziak a hiai movement pen mah Pathian in kha i hon zang tou leh chih kha ka deih mahmah uh ahi maw. Huai ding a leng chial ka hi uh, i thum di ua F3 movement i chih chiang in a lampi a kikou ding bang, kou bang ka ut uh bang ahi lampi khong kikou ding in, hotdamna na tang ta uh hia, chia, nute'n a hiai a hong tai un chin, zing chiang a hiaite, hiai mun a tukhawm ding, dharna tu ding, chia hong puan dan deuh sim ua. Ei bang leh tai kual ding in, hotdamna na tang ta uh hia, na tang kei uleh hiai mun a chialpi om ahi chih khong. Tai kol mai khong bang leh, poimoh ta hilou hia chih khong kha kou ka muh dan uh ahi maw. Huai ding a leh a movement pen kha kipai toutou ahi. Tulai in a Bible study ka na nei uh, Tita ahi a maw. Tita Bible hoihtak a kong sim uleh, a context pen ahihleh Crete Island a, a nan mi hoihlou lou mahmah. Greek pau a zong Crete a kizang kha zenzen, Cretizo a kichi chiang in a, zuau gen pa chihna dan a. Crete luate chihna dan a na zat phial uh gam a Paul in Tita a va sawl ahi a. Bung 1na i hong et leh, i hong i sim, Tita khong Bible khong i hong sim chiang in a, a tangpi in a, saptuam upate didan deuh khong in i koih kha a. Huai a koihna hang zong a om a. A ta, bung 2na i hong sim suk leh, tua kong gen nop diak pen kong tung suk ta a. Nupi, numei upa zaw deuhte a di, naupang zaw deuhte a di, pasal upa zaw deuhte a di, naupang zaw deuhte a di, chi in a, Paul in a na khen suk diudeu ahihmah bang in a. Tua ka lungsim a hong om guih pen bang hiam chih leh, Pasian in a i gam a ding a khantouhna ding a, i pastor te chauh ngak di na hi sese lou. Crete gam pen hong kitransform ahi chih historian Eusebius te khong in bang zong na na gelh kha un chin. Huai pen bang hang a kitransform hiam chih leh, huai Paul in Titus kiang a hih bang in a, society nang chauh hilou, huai every strata of the society chi mai ni, mi tuamtuam a pangkhopna hi, a hang ahi chih dan in a ken interpret khia ka hih man in a. Ka gen nopna pen, i gam khong hong khanlawhna ding, ahihkeileh i gam sung a Pasian nasepna ah, hiai, bangchi di a healing ministry deuh, a fidei deuh, hihte chih hilou in a, i pan theihna Pasian in lou mah chiat hong piak om in chin. Pasian in lou mah chiat hong piak teng mah, en, chitak tak a i sepna ah, i vek in a, Toupa lam a, Toupa gam tundinna ding in a, pankhopna ding in a, poimoh chiat di hi chih. Ken message dan kong gen mawk mai de. Kou zong hih theih tawp a hong pang tou zel di ka hi uh. Ahi lailai in a, evangelist zaw deuh, pastor zaw deuhte khut ah koih mai kei in a i gam a ding, i innkuan sung a ding in a, hih theih chiat in a pan la chiat ni chih in a hong gen nuam ing e. I tuni a, hiai a F3 camping omna mun ORC a, hiai heutute nih toh i houlimna hiai teng hun sak ding a. A hon gen bang un a i gam sung a, i Pathian thu leh, i thil tuamtuam za himahleng a sepkhiatna, a kalsuanna leh hiai tua F3 movement i chih bang leng i hon pantou ding ahihna ua, amaute kithuahpihna, amaute i thapiakna kha i mipi lam apan kisam mahmah hi chih kha i thei ding a, maban ah leng a kalsuanna uh nungthuap gige dingin kuapeuhmah i kichial in i kingen ahi. Hiai teng hun sak di, kipak e. Kipak e. Kipak e.